Ziang tluk in kan ṭangrual. Dotu nei tla hi an a ṭha so kho. Pathian nih in pekmi a si thotho tiin ka ruat. Hi vekin Falam mi kan ṭangrual a rak har zet. A rak har zet. Sinain tu ah cu kan lang. Laitlang Lairawn. Lairawn i sin ralkap ziang maw zat an ra. Lairawn cu theih vekin hangna hangra ṭha deuh, fang a suak tam deuh. An rak phur, in rak do bawm, in rak kap bawm. Cumi cu kanmah Falam miphun pawl lak i kan ṭangrualnak tuiṭum i kan miat Pathian nih in thluasuah hmunkhat i in kokhawmnak vankau Falam ihsin in kokhawm a si tiin kei cun ka ruat. Cun tampi mahamih pawl nih in rak bawm. Cumi tla kan hngilh lo a ṭul. Tu ah nehnak kan conak zikte tla hi kan thil neih nih a daih nawn lo. Tidim nih in rak pek, Mindat nih in rak pek, Matupi nih in rak pek. Matupi tla cu leilung tlun pum huap rori in sumpai tla in hawlsak. Ti kan theih hngilh lo ṭul, tu Tidim ah kan feh ding. Tisa kan nei ṭul, kan bom ve ṭul, Laitlang ihsin ralhrang hlo thluh seh timi kha si. Cu ruangah leiba tla kan nei ko. Cun lungrualnak tumpi Pathian nih in pek. Kei tla ka reihsia Bawipa ziangah hi lawmmam, hi lawmmam ziangah kan thih a ṭul, ziangah in pek zaang lo. Ka rak ti ve ko, ka vui hram kan ti ding maw? Kan biak Pathian a si, asinain Pathian nih a tikcu te ah in pek timi kha cu saya tampi le evangelist tampi i an sermonnak le an hmang ringring mi kha si ko. A tikcu te in pek si mei. Falam kha kan ta si. Kan miphunpi hnenah in pek a si. Miphunpi kan mai ta kanmah nih kan lak ngah timi tla hi mak tuk so kho. Pathian nih in pekmi si. Brotherhood hmangin bawmtu tampi hmangin kan Falam mipi lungkimnak in kan Falam mi hnenah in pek si. Zoh hnik uh tu ah Lasu kha MNDAA nih an lak i iang a cang. Tu ah Kawl pawl hnenah pek uh tiin Tuluk nih a ti lala, ralhrang hnenah pek uh ti lala. Khai a bawmtu mipi PDF pawl CDA ani cu PDF ti ka ti men ning ka thei fiang lo. A hriamkai tampi nih a phuaih lei in an bawm ve si. TNLF Kukan pawl kha. Asinain Kukan nih kha an kian men cu ziangtluk mipi hrangah na Ziangtluk a si tu ahcun kan i cu cu vek meimei kan si lo. Ziangah tile Lasu khi inntek santlai lo deuh ruang si mei minung kha zat an um si. Lasu miu ne ah Laitlang hna an tam deuh maw ti tluk se ting thum le ti an um. Asinain Kukan nih an hlan sak zik si. Kukan pawl khi nan loh kain khi pek uh ti sala an pe siak kem. An pe lo ding an ta si lo mi lasu si ruang an pe a si riai kha. Sinan nei ngai ti famin kan rel ban cawk lo ding i ka rel duh san sawn cu kan mai ta kan mai miphun ta Pathian in pekmi hlan lai i Falam timi kha a run cer suak sal ding a si. Cucu kan tuan ding mi si. Tu ah kan khuta in pek Pathian nih in pek a neitu rori kan si kan mipi zate lungkim i kan tuahmi si lungkim lo hnih khat cu a 5% hman ti zak lo um men hai seh tu hlan i ṭhangso thei lo i in rek ringring mi Falam kan hmu ko tu ah a siat mi tla khi a siat ko nain ti kanmah tla kan nahak lai i kan umnak kan innpi siat ṭheh ve ko Asinain kan tung ding ding si. Cu hnak ṭha, cu hnak thar in pe ding si Pathian nih. Ka rak sim dah online kan aunak ah Falam Bazar kang cu hnak ṭha suak si mei. Hai Falam Bazar kang kha nan mang cio maw ka thei lo. Thing inn tete, pher inn tete si kha. Thir fei i kal i an thil fir thei hluah si kha. Sinain tu cu ṭaih ṭaih dawlmi in bazar a suak si. Cu building ṭha ṭha a suak si. Tahan bazar a kang cu thotho. Cu ruangah Pathian nih hi a kang a siat cu hnak ṭha in pek ding si mei. Cu ruangah atu hi nehnak tuan tengah pawl hi kan van ṭha sawn. Ziang kan rak timtuah ve ding cu ziangmi kan tuah ding i hlan lai i Falam ti khua zakim nih in rak pan. Kawlrampi theilangmi Falam, Miudawl hun Falam, a kel awh sal ding kha Pathian nih a duh tla si thei. Cumi kha kan a ṭuan suaktu ding kanmah kan si. Ṭhansonak lam khalah lungrualnak kha thupi, leilung tlun ummi thla kan cam tlang ding, kan lang, kan lungrual ten kan ṭang tlang a si ahcun Falam tla a tleu zurzo mei ding khai ralhrang hngal taktak le puar taktak le sual taktak A kan sak thei lo i kan farah vio a si hmanh ah khai van kau kha thinghnah hring te thawn tu khi ngolh thluh ti si. Thinghnah hring te thawn hrampi hring te thawn um men seh. Khai misual pawl thawn um tlang kha ṭul lo. In dokaltu pawl kha ka lo sim hngai. Cumi ruang duh ruangah mai mai thu ten mai Falam mi par ah kha Falam mi nih thu nei ding kha si thlang kan kut ah um si. Cu ruangah cu lungrual ten kan ṭangrual a si ahcun Pathian nih hizat in kai hruai zo in kai hruai vivo ding timi thawn kan ṭhangso vivo ding a si ti kha. Hmaisa bik ah kan president kan vun ko ding i CCRC president Pu So Pum kan rak ko hmaisa ding i amah nih caan a run hmannak caan si ding i upatnak thawn kan president pa kan lo sawm. Ole lungawi na sa tuzan ra thlirtu le a thlir le vivo tu ding leilung tlun hmun zakip i um kan miphun kan kan zaten hinai sin nan kut cibai tiah ka lo kai hngai. Si tu ah hi lungawi za kan dil rero mi Pathian hnenah kan dil rero i Pathian in kan ṭah aw, kan dilnak aw, kan ngennak aw, kan thlacamnak aw in ngaisak i tu ah nehnak thantar kan tar thei nehnak in pek ruangah nehnak in petu kan Pathian a min ka thangṭhat a si. Lungawi sinain thil tampi ka ruat i lungawi za lai ah yang kha lo le tuzan cu lungawinak in feh cu ka tum ding i kei ka ṭah ven nawn i har zet ṭheu si i nehnak kan ngah i lungawi za a si nain tuzan ah ziang kha lo le thihnak nunnak pek i tuarnak te kutke kan taksa peng hmun dangdang rel cawk a si lo ding i a petu pawl vankau va pan in ral in dosaktu an zaten hmai nortu pawl upatnak kan lo pek i Thihnak, thih le hlo a tuartu innsungsang pawl a hrekkhat tla cu pa bik innsungsang cawmtu tla an si ko ding. A hrekkhat cu maitu le fa, a hrekkhat cu unau sungkhat phunphun i kan sungkhat pawl nunnak pek in miphun hrangah an pekmi hi nanmah vek nan tuar vek rori in kan lo tuarpi a si ti kha miphunpi aiawh in hina in nan mitthli kan lo hnul i Pathian nih lo umpi hram seh, daihnak hnangamnak thawn um hram cio u ti kha kan run sim duh a si. Cun Khami pawl kha kan zoh tikah kan ṭuanvo neitu pawl nih list ṭha tein an nei a si. Kan miphun hrangah an pekawknak, an ralṭhatnak, a ziang tinkim an nunnak an pekmi hi kan nauhak lai ah ca kan zir. Ṭawlhlang i khongsawng Pu Con Bik, Si Con Bik paralṭha ti khan ca kan rak zir. Kan thei cio ko ding. Cu vekin kan miphunpi in kan history ah an zir dingmi a si. Mi hrekhat zu in meimei, zu ngol vei meimei, siri meimei, hotsuak meimei in an thi. Khavek men men an si lo. Kan tamai ah an zir le dingmi an si. An thihnak, an pekawknak hi kan miphun hrangah a hlu tuk a si timi kha lo hnemnak tongkam te ah ka run tel duh si. Kan miphunpi hrang i tamaing an si timi te kha ka run rel duh si. Tu ah ṭan ṭanrual cu nehnak ti leilung tlun hmun zakip in. Kan i Falam mi cu Pathian zaangfahnak in 99% ka ti le ka sual pei maw ka thei lo i zumtu kan si. I khai thlacamnak au aw kan lungrualnak kan zate lungrualnak hi tutum ah hi kan tuah nga a si tiin ka ruat. MJ do ding kan thok zaki Ṭuanvo neitu pawl nih budget an run tuah i hizat hizat cu kan ṭul ding an ti i Laitlang dinhmun tein an run ṭuat i half million ti si dollar ting nga an vun hawl i reilo te ah cem mei neh lamlam cu a lang lo law law. Cu tikah kan thin a bang nasa a vun fe a vun fe hawl vivo tuah vivo kha si. Cucu Pathian nih in tatnak a sin ka thei. Dotu tampi kan nei, thil ṭulmi tampi run chuak. Cu tikah cun ziang a cang ti le kan zuam deuhdeuh kan zuam deuhdeuh atu i ad hoc committee khan a run sim i kan hotun ting hlei sarih te 1.7 million kha tu i MJ hrangah kan cem ta si inntek kan si vek in maw brotherhood i tuahmi cu si ko nan cuti vek kan cem ta si. Yang tluk in kan ṭangrual dotu nei tla hi an a ṭha so kho Pathian nih in pekmi a si thotho tin ka ruat. Hi vekin Falam mi kan ṭangrual a rak har zet a rak har zet. Sinan tu ah cu kan lang Laitlang Lairawn Lairawn i sin ralkap iang mazat an ra. Lairawn cu theih vekin hangna hangra ṭha deuh fang a suak tam deuh an rak phur in rak do bawm in rak kap bawm. Cumi cu kanmah Falam miphun pawl lak i kan ṭangrualnak tum i kan miat Pathian nih in thluasuah hmunkhat i in kokhawmnak vankau Falam ihsin in kokhawm a si tiin kei cun ka ruat. Cun tampi mahamih pawl nih in rak bawm. Cumi tla kan hngilh lo a ṭul. Tu ah nehnak kan conak zikte tla hi kan thil neih nih a daih nawn lo. Tidim nih in rak pek, Mindat nih in rak pek, Matupi nih in rak pek. Matupi tla cu leilung tlun pum huap rori in sumpai tla in hawlsak. Ti kan theih hngilh lo ṭul, tu Tidim ah kan feh ding. Tisa kan nei ṭul, kan bom ve ṭul, Laitlang ihsin ralhrang hlo thluh seh timi kha si. Cu ruangah leiba tla kan nei ko. Cun lungrualnak tumpi Pathian nih in pek. Kei tla ka reihsia Bawipa ziangah hi lawmmam hi lawmmam ziangah kan thih a ṭul ziangah in pek zaang lo ka rak ti ve ko. Ka vui hram kan ti ding maw? Kan biak Pathian a si. Asinain Pathian nih a tikcu te ah in pek timi kha cu saya tampi le evangelist tampi i an sermonnak le an hmang ringring mi kha si ko. A tikcu te in pek si mei. Falam kha kan ta si. Kan miphunpi hnenah in pek a si. Miphunpi kan mai ta kanmah nih kan lak ngah timi tla hi mak tuk so kho. Pathian nih in pekmi si. Brotherhood hmangin bawmtu tampi hmangin kan Falam mipi lungkimnak in kan Falam mi hnenah in pek si. Zoh hnik u tu ah Lasu kha MNDAA nih an lak i iang a cang. Tu ah Kawl pawl hnenah pek u tiin Tuluk nih a ti lala, ralhrang hnenah pek u ti lala. Khai a bawmtu mipi PDF pawl CDA ani cu PDF ti ka ti men ning ka thei fiang lo. A hriamkai tampi nih a phuaih lei in an bawm ve si. TNLF Kukan pawl kha. Asinain Kukan nih kha an kian men cu ziangtluk mipi hrangah na ziangtluk a si tu ahcun kan i cu cu vek mei mei kan si lo. Ziangah ti le Lasu khi inntek santlai lo deuh ruang si mei minung kha zat an um si. Lasu miu ne ah Laitlang hna kan an tam deuh maw ti tluk se ting thum le ti an um. Asinain Kukan nih an hlan sak zik si. Kukan pawl khi nan loh kain khi pek uh ti sala an pe siak kem. An pe lo ding an ta si lo mi lasu si ruang an pe zik a si riai kha. Sinan a nei ngai ti famin kan kan rel ban cawk lo ding i ka rel duh san sawn cu kan mai ta kan mai miphun ta Pathian in pekmi hlan lai i Falam timi kha a run cer suak sal ding a si. Cucu kan ṭuan dingmi a si. Tu ah kan kut ah in pek. Pathian nih in pek a neitu rori kan si kan mipi zate lungkim i kan tuahmi si lungkim lo hnih khat cu a a 5% hman ti zak lo um men hai seh. Cu kan tuah ding tu ah siaci ka rual siaci kam nih a run sim i Tundinnak lam cu ziang nan phang ti a ra ding a ti. Tu ah raldonak ding ah budget an run suai ting nga lawng sin suai. Tu ah ting hlei sarih khoi an kan ngah. Pathian nin pek si. In pe ding. Cu ruangah ṭih ding a um lo. Kan dungah tlak a sim thinphang pawl maw dokaltu pawl maw ka thei lo. Lak khal nga u la iang nan tuah ding. Ane pi le cem lo Hakha le cem lo ziang tin nan tei ding ziang nan ei ding ziang nan ti ding te sisin te nan nei maw cu vek a buai ding um lo. Pe le nga pi si mei kan nam ding kan nung ding. Pathian nin pe ding in thlak ding. Cun company tampi tla din ding lung kan lungrual hnu hnu tuah thei lo um lo. Leiba tla kan nei mei ding. America pi te hi ti ṭhep ṭhep in a kan i tuk tak hman motor du du to in kan vak ve si. Ziang ruangah cumi cu cang leiba trillion 35 an nei an ti kha. A ṭul si le leiba kan nei mei ding, kan hawl ding. Hotu ṭha ṭha, mifim ṭha ṭha kan nei ve si, kan hawl ding. Cunah tundinnak ah tu hlan i ṭhangso thei lo i in rek ringring mi Falam kan hmu ko. Tu ah a siatmi tla khi a siat ko nain ti kanmah tla kan na hak lai i kan umnak kan innpi siat ṭheh ve ko. Asinain kan tung ding ding si. Cu hnak ṭha, cu hnak thar in pe ding si Pathian nih. Ka rak sim dah online kan aunak ah Falam Bazar kang cu hnak ṭha suak si mei. Hai Falam Bazar kang kha nan mang cio maw ka thei lo. Thing inn tete, pher inn tete si kha. Thirfei i kal i an thil fir thei hluahhlo si kha. Sinain tu cu ṭaih ṭaih dawlmi in bazar a suak si. Cu building ṭha ṭha a suak si. Tahan bazar a kang cu thotho. Cu ruangah Pathian nih hi a kang a siat cu hnak ṭha in pek ding si mei. Cu ruangah atu hi nehnak tuan te ngah pawl hi kan van ṭha sawn. Ziang kan rak timtuah ve ding cu ziangmi kan tuah ding i hlanlai i Falam ti khua zakim nih in rak pan. Kawlrampi theilarmi Falam, Miudawl hlun Falam a kel awh sal ding kha Pathian nih a duh tla si thei. Cumi kha kan a ṭuan suaktu ding kanmah kan si. Cu ruangah ka ṭong a sau tuk ding ruangah ti ka ṭong le thaw si. Cu cu vek kha ka rak sim dah. Laimi tla cu lasu ummi ting thum le ti si. Laimi kan zate Falam peng ah thong 50 hrawng te lai tingthum man tingthum tha fang hrawng Laitlang ah um ti si. Ṭei ne ka ne kan um ṭheh ding ti si ko. Mithiam miṭha tu tu kum ah tu tu Lai san ah an suak ṭheh zo. Cu ruangah cun ṭhangso san a si. Cu ruangah cun ṭei ne ka ne kan um ṭheh ko ding rei lo ah maw? Cumi kha kan ruat cio pei. Ṭhansonak Pathian nih in pe ding. Ti ka ṭong sau tuk ding i mi tam zet lut zan a si ruangah cumi te kha ṭhansonak lam khalah lungrualnak kha thupi leilung tlun ummi thla kan cam tlang ding kan lang kan lungrual ten kan ṭang tlang a si ahcun Falam tla tleu zurzo mei ding khai ralhrang hngal taktak le puar taktak le sual taktak a kan sak thei lo i kan farah viau a si hmanh ah khai van kau kha Thinghnah hringte thawn tu khi ngolh thluh ti si. Thinghnah hringte thawn hrampi hringte thawn um men seh. Hai misual pawl thawn um tlang kha ṭul lo. In, in dokaltu pawl kha ka lo sim hngai. Cumi ruang duh ruangah mai mai thu ten mai Falam mi para kha Falam mi nih thu nei ding kha si thlang. Kan kut ah um si. Cu ruangah cu lungrual tein kan ṭangrual a si ahcun Pathian nih hizat in kai hruai zo, in kai hruai vivo ding timi thawn kan ṭhangso vivo ding a si ti kha ka run sim sau deuh men ding in ngaithiam u la ti. Cucu sim duh ta cu tam tuk ka nei lai nain ziang kha lo le sim tu ding kan tam zat i tuzan cu sisin dang deuh a si ruangah ziang kha lo le khat in ka run bang ta ding i cun sia Kentucky lam in kan hotu pawl simpai khimi tu ah ka run phuang zo nan ka run kuat zo nan Pi Khuang Sui Kentucky lam in kha sia lukhat siseh ti sia kan tan hmat dan kha zanga kan rak tan hmat asinain a zanga kha set ṭha deuh vun lei dingah cu a mal deuh ṭheo ruangah Pi Khuang Sui nih i sut i a zanga kan tan hmat ṭheo ko nain a zanga tlun ta si men thei ka ti ta maw tun ruangah sia lukhat ti pawl kha zanga si lo men thei zaruk zasari tla si men thei timi te kha in thei sak hram u mipi lam in ti yang khal lo le kan i family khal in sia pakhat kan run ti ka kuat zo nain an phuang hrih lo mi si cun sia man kha a danglam men thei timi te kha ka run than duh thawn ka run chimnak si an run than le ko ding. Ka lungawi ngaingai.